Bye. Iwan ko nimo. Mga tupa mo. Asa ka gikan? Amang vlog. Ha? Maligo ka? Dapat ko. Unsa dahil mo karon? Birthday, pila edad mo? Ha? 7? Wow, birthday di ay mo karon. Timing kaayo na kay delivery. No. Dali, baby, okay na ito diri ha. Tanaw na ito. Unsay silitan ha. Sige, baby, okay. Okay. Happy birthday! Yay! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Kagwapa, oy! Paano yung siyang? Sige, na ako basaon message ha, maminaw ha. Sige. Happy birthday anak. Pasensya na, layo ko kada birthday mo. Ninyo ni ading, wala ko pero okay ra na kay dili na nako kalimutan, layo pa lang gaandam nako para sa birthday ninyo. Unta, nalipay ka sa akong giregalo nimo ug enjoy your day anak. Miss na kaayo pero need magtrabaho sa layo si mama para ninyo. Ni ading maolang amping mo permihan kay dugay pa ko diri anak samtang kaya pa nako magtrabaho diri. Usa ko unsay need ninyo na ako ninyo permiha. I love you so much mahal ko. Mahal nako ni ading. Amping mo again. Happy birthday from Mama Lynn. Happy birthday. Sa imong message para sa imong mother. Sige. Sa imong message sa imong mama. Unsa? Salang. Unsa pa? Ha? Wala na. I love you. Miss you. Happy birthday, baby! Lot picture sa lote. Lutay. Happy kay Bubu ka, Lord. Wow, ka-cute, oy. Picture ta. Picture.